Vise-Primeiru-Ministru lansa programa revitalizasaun komunitária no feira produtu lokál iha Ataúro, atu promove dezenvolvimentu ekonómiku ba komunidade rurál sira. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, sábadu ne'e, hala'o lansamentu programa revitalizasaun komunitária no feira produtu lokál nivel suku iha Autoridade Administrativa Ataúro. Programa revitalizasaun komunitária no feira produtu lokál ne'e ho objetivu atu promove dezenvolvimentu ekonómiku sosiál ba komunidade rurál sira, liuhusi fó apoiu ba atividade produtiva iha setór agrikultura, peska, pekuária no seluk tan. Dezenvolvimentu rurál ne'e la mai atu halo buat foun, mai kompleta. La mai mós atu halo kompetisaun, lae. Ó halo ona, nia apoiu de'it. Ida ne'ebé ke ó seidauk halo, nia dehan, ida-ne'e seidauk halo ona. Ó hakiak ona, nia mai dehan, hakiak ona mas tenke ba osan. Kaer ikan ona mas tenke ba osan. Buat hotu-hotu tenke ba osan para osan nakfila. Sai kartus musan para ita sai husi kiak ne'e. Ida-ne'e maka importante. Programa revitalizasaun komunitária parte hosi programa Ministériu Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária. Ne'ebé iha programa revitalizasaun komunitária ida-ne'e foka liu ba oinsá atu hasa'e produtividade iha nivel rurais, bazeia ba poténsias ne'ebé mak kada aldeia ka kada rurais iha. Daudaun ne'e ita iha suku Maumeta, nu'udar alvu ba implementasaun programa revitalizasaun komunitária ne'ebé iha daudaun ne'e prezensa hosi Prezidente Autoridade, akompaña xefe suku, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, xefe gabinete, entidades em geral, hala'o vizita mai iha grupu benefisiárius ne'ebé maka prioritiza hakiak manu rade no mós manu lokál. Iha anu fiskál de 2025, Ataúro sai alvu aldeia tolu hosi suku tolu. Ne'e utiliza subvensoens públikas hosi Orsamentu Jerál do Estadu 2020-25. Ne'ebé ninia implementasaun to'o mai iha fulan ida-ne'e, maka ohin halo lansamentu ofisiál ba iha grupu sira ne'ebé mak hetan apoiu hosi programa revitalizasaun komunitária. Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro ho xefe suku agradese ba governu tanba programa referida di'ak no fó benefísiu direta ba povu, nune'e rekomenda ba governu atu kontinua implementa programa ne'e ba suku sira seluk. Ataúro sai hanesan fatin destinatóriu turístiku, atividade hanesan ne'e importante loos para hodi hasa'e produsaun sira. Tanba konsumu rai-laran hanesan hakiak manu, manu rade, ho mós sira seluk ne'e, bele tulun para hodi fornese produtu sira ne'ebé mak ba merkadu, liuliu restaurante sira ba atividade ekonómika Ataúro nian. Tanba ida-ne'e, primeira ba aldeia tolu, tuir ohin introdusaun husi Exelénsia Vise PM, katak tinan ida-ne'e ita sei hetan tan apoiu ba aldeia 10 tan tuir ita rekomenda. Kada aldeia, kada suku ida aldeia rua. I espera katak aldeia 19 Ataúro ba tinan oin 2027 ne'e bele kobre hotu aldeia sira. Entaun bainhira atividade ne'e hala'o hotu to'o iha kraik, ho orsamentu ne'ebé iha, bele apoiu atividade grupu sira para bele hasa'e sira-nia atividade ekonómika, bele ajuda hasa'e sira-nia rendimentu iha grupu ne'e. Ne'ebé apresia tebes, i espera katak tinan ida-ne'e ita sei hetan tan apoiu ba aldeia 10 ne'e. Depois kontinua ba tinan oin, ita bele kobre hotu apoiu ne'e ba aldeia 19 iha suku lima iha Ataúro. Tuir ha'u-nia haree hanesan autoridade lokál, i buat ida demokrasia ne'e mak ida-ne'e, husi povu, ho povu, fila fali ba povu. Entaun, ida-ne'e ita labele komprende de que vida polítika, maibé haree mós vida ekonomia sosiedade nian. Liu hanesan iha ami-nia, ita-nia komunidade sira ne'ebé mak durante sira-nia moris iha setór ekonomia ne'e depende buat barak. Iha mós forsa para atu bele halo, maibé dalan la iha, la iha matadalan ruma, la iha rangsangan ruma para atu book sira bele hamriik sai hanesan grupu ida ne'ebé maka hanesan ohin ita dehan revitaliza, fó forsa ba sira atu lori sira-nia vida ekonomia ne'e husi baze hodi sa'e ba leten. I ha'u-nia haree mós katak governu la'ós ko'alia planu ne'ebé mak iha leten liu, maibé governu hahú ona implementa nia programa sira-ne'e husi baze mak sa'e fila fali. Ne'e sinál di'ak katak ida-ne'e ba oin ne'e tenke kontinua nafatin hanesan ne'e. Tanba agora ami sira husi grupu hanesan autoridade mós, maibé partisipa mós iha grupu rua. I ami espera katak ida-ne'e tenke kontinua, tanba ne'e bele tulun ita-nia komunidade sira-nia moris. Programa revitalizasaun ne'e governu apoia ho osan subvensaun públika tinan 2025 nian, husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, ho montante 40.000 resin, ne'ebé finansia ba programa sira ne'ebé daudaun ne'e implementa iha aldeia tolu iha Ataúro mak hanesan, hakiak manu rade, manu lokál, sosa bee ba atividade peskas no luku, no sosa motór ba arrenda nian. Simão Ximenes, GMN.